Nɛy ti kuɔr wi̱i̱ jɛn bärɔw malɛ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal. Cä yɛn diaal ner kä cä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä Nuer.tv nyuɔ̱ɔ̱r kɛ mal. Gua̱a̱th in lat kɛ ni nyin tëëk kɛ thi̱n. Wec nɛn ni ti wäth, nɛy ti ŋɛny ŋɛny, nɛy ti la ruac ala ɣöö kɛn lat kɛ ni ti tëk. Ci tɔ̱ ci ti li̱w. Cä bä raar ɣän nyiman wuni ti tëk. Wuni ti tëk lɔcdiɛn. Nyam mi tëk gua̱n ni kä tëk gaan mani. Cä bä raar. Kɛ ɣöö tɛt ti tɔt go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Luaŋ kɔ biakɛ ciakɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn ɛ tämɛ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö pua̱nykiɛn kɛn cieny ɛ ruɔ̱p dɛɛŋ. Mi ca nyandɛ wä nɛn ɛ kɛn. La cɛ rɛ mi ci entire Nuer community cɛ ben rɛy dho̱rikiɛn. So kuɛ kɔ heartbreak. Ji̱ ram mi la mäthdiɛn ɛ kuɛ ka̱n ɛ la wä kuɛ cia jɛ la̱t mi bi la̱t. Bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kä te kɔn ɛ bä la̱t, te kɔn kɛ update ti tɔt bä kɔn la̱t ɛ kɛ jɔa. Bä kɔn ciöl nɛ kɔn tin kɔn in cuɔ̱ŋ kɛ cua̱k gan kɔn kä la kɛ ilac gan kiɛn. Män tin ca ŋa̱c kɛn ɣöö kɛn ca wuni ti buɔ̱m ca kɛ dap kɛn ɛ wuni. Tin ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö jɔk duɔ jɛn ɛnan ala gua̱a̱th ɛnan a ti thi̱n. Gaat Nuäär ba̱a̱y. Cikɛ gaat Nuäär ba̱a̱y ciöt ni ɛ Nuäär ba̱a̱y kuɛ päl. No. Ba̱a̱y ɛ ciöt jɛ a thok ja̱a̱ni. Gaat Nuäär bil. Ala Nuäär bil. Ba̱a̱y ɛ thok ja̱a̱ni la ɣöö yɛ raan ɛ ci nyɔk guɛc kä Nuäär ba̱a̱y liɛŋ aŋä gɔaa walɛ yɛ Nuäär diaal. Cuarɛ nyɔk ciöt ɛ Nuäär ba̱a̱y. Thilɛ kɔn mi yɛ la Nuäär ba̱a̱y dhɔran. Mi wi̱i̱ kɛ wä cɔl i̱ Nuäär cieŋ. Cɔl kɛ ji̱ cieŋ ti mɔm buɔ̱ɔ̱m. Kɛ Nuäär bumɛ. Nuäär ram bɛy bɛy. Nuäär pen ɛnan yɛn. Ɣä liak tëë cä lɔc tɛth wä yaŋä dap ɛ Nuääri. Kä bä li̱w ala Nuäär. So ŋän bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ tɛk kɛ ciöt ɛ bä ciöl kɔn. Kɛ nhiam bä kulɛ wä kä nyin kɔn tin kɔn ti lat kɔn kɛ ti lat kɔn kɛ te rɛydiɛn kɛ ca̱a̱p kä jɛn cä gɔaa wä ba kɔ wä lɛl. Tɛk kɛ to̱k mi di̱t ni bä bä dɔl. Kɛ tɛk mi di̱t mɛ nɛɛnɛ ni mɛl rɔ rɛy jɔmnä. Lakin bä bä raar ko̱ŋä dualä ni to̱k. Ciöt ɛnan ɛn göörä bä la̱r yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti kä team kä nɛ galam ni kun kä mäni yɛn Nuääri diaal, Nuäär bil kɛɛliw. Nɛy diaal tin kɔn i̱ liɛŋ kɛ ŋäkɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Luaŋä kɔ jɛn bia ciöt ɛ ti bia kä naŋ. Bia kä ka̱n kɛ rɔɔdun kɛɛl. Kɔn te kɔn kɛ gaat kɔn da̱ŋ rɛw kä gaat kɔn da̱ŋ rɛw te rɔ ba kä county Lɛrä. Kɛ gaat wec Dargiw. Ala wä Greenland. Jɛn tekɛ gaat da̱ŋ rɛw di ca gaatkiɛn ca kɛ guilɛ kɛn. Ala gaat Guiɛ Gaw ca gaatkiɛn gaat mani ca kɛ guilɛ kɛn. Kɛn kɛ gaat Greenland da̱ŋ rɛw. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn go̱rɛ jɛ bia ciötkiɛn bia kä liŋ yɛn nɛy diaal kɔn te piny yɛn a yiani diaal dhɔl diaal kɔn te piny. Amäni yɛn team work ɛnan ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ram in nhiam ɛn ci ben kä kɔn nɛy ti naath kä gatdan. Jɛn ca lɛ Thayman Kutin Ruac. Thayman Kutin Ruac. Jɛn ca dap kä Lɛr County cɛ yio̱w ti 200 US dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Jɛn cɛ kɛ guil ni gaat gɛɛkä ti kɔn ɛ te piny. Gaat mani ti kɔn ɛ te piny cɛ lar ɣöö ŋän ta̱a̱ kä yio̱w mi ciɛ la̱tdä rɛy kɔ̱c kɛ kui̱ kä ɣöö ŋa̱c jɛ ta̱a̱ kɛ cieŋ. Mi ca gaat maar ca kä moc kɛ riɛk gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɛ cä dee mɛ niɛn. So yɛn nɛy diaal ɛ kɔn in cɔal kɛ dhɔl a yɛn i̱ diaal liɛŋ a jɛ gɔaa. Dho̱l ɛmɛ ciɛ wut ɛmɛ gua̱nda bä kä dämandun ɛmɛ jɛn cɛ dɔɔdɛ. Jɛn cɛ yɛ kap rɛy lieth nan ti yɛn thi̱n. Cɛ yɛ moc kɛ yio̱w ti 200 US dollar. Jɛn ɛ dho̱l mi bee wi̱i̱ dhɔr mi dhɔr wi̱i̱ Dargiw kä Lɛr County. Te kɔn kɛ gatdan kɛɛl bä ciɛ dämandan gua̱ndan. Jɛn cɔalɛ James Kuɔny Kan. James Kuɔny Kan ɛmɛ bä jɛn ɛ gat wec Dargiu bɛ kä Greenland ɛ la wec dɔ̱ŋ. Jɛn cɛ kɔn moc kɛ yio̱w 200 US dollar too. Yɛn dhɔɔl kɔn ɛ te piny kä nɛn yɛn ɛ amäni tim wä kɛɛliw cɛ yio̱w ti 200 US dollar jɛn cɛ kɛ yuɔr piny kɛ nɛy ti da̱ŋ rɛw ti ti kɛ gaat kɔn tin bɛ kɛ Lɛr County. Ci lɔc nyam mi cɔal kɛ Nyandɔw Pal min ca dap ku yiër kɛɛl kɛ yɛ yɛn gaat ɛ da̱ŋ rɛw ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kä ci lɔc community kä Lɔɔkä. Tin kɔn te rɛy lieth ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ ɣöö cia kɛ cop. Ɛ Kuoth malä te duun a rɛpɛ. Kä bɛ yɛ moc kɛ pual puɔ̱ny rɛy kɔ̱c inan lɛt yɛn thi̱n kɛ kui̱ do̱run. Puɔthɔ kɛ ram mi liɛc jɔkdɛ. Dhin ram mi ci wi̱c a guɔl piny kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cia wä rɛy köör ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ as a family. Kä ci lɔcdɛ tɛth as a Nuääri ti ŋäcnɛ yɛ ɣöö riɛk in tekɛ nɛ ciɛ riɛkda. So cia kui̱dun cia la̱t gaat wec Dargiu da̱ŋ rɛw tin kɔn in ci kɛn ɛmɛ ci kɛn ɛ la̱t ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia la̱t. Ɛ Kuoth malä te duun a puɔthɛ. Te kɔn kɛ mandan, manda bä, jɛn a mandan. Ɛ nyadan rol Nuäär kä jɛn cɛ dap kɛ gaat wi̱i̱ Nuäär. Ca kuɛn ni rɛy dhɔaar bä. Jɛn puɔ̱nynɛ nyamɛ, ɛ nya county kä mɛn di̱i̱t kä Maiwut County. Jɛn bɛ dhɔr ɛmɔ kui̱ ɛn ɛn te cieŋ mi cɔal kɛ nya diet yet te duany te thi̱n. So jɛn bɛ rol ki̱i̱r, rol ki̱i̱r kä kɛ. Jɛn ɛ nya mi ca dap thi̱n cɔal ɛ nya Biey Bor. Nya Biey Bor cɛ yio̱w ti 50 US dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Imagine. Rɛy kɔ̱c ɛn ɛn ci tuɔɔk wanɛ mɔ dhɔr mi cɔal kɛ US. Jɛn cɛ lar ɣöö ɣän bä gaat kä bä kɛ guil. Nya Biey ciɛ lat ɛmɛ kä ruaadɛ mɛ cɛ lat dɔ. Tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn ti cɛ lat ti cɛ go̱r ɣöö bä cɔal kä media. Ti tëë lätdiɛn kä cɛ lar ɣöö ɛn 50 mɛ min dee wä pen ŋuäli kɛ wa̱i̱ni ti kɔn gɔ̱a̱r kɛ kɔn ro̱o̱l ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛn tämɛ kɛ wä kɛ wa̱i̱ lat kɛ ni kɛ ɣä yɔ̱ɔ̱k. Cɛ lar no. Ŋän ŋuani jɛn ɛn ɣöö ɣän ba ŋä lɔ naŋ kä thiec ji̱ndiɛn kɛ jɛn ka̱n ŋual ɛmɔ ka̱n ɛ piɛ kɛ ɣöö bä gaat gɛɛkä. Ŋän bä kɛ guil cɛ lar ɣöö ɣän bä gaat tin kɔn tin cɔal kɛ gaat di na̱c gɛɛkä tin ca waŋ ɛ jiɔp ɔ jiɔn lual tin ca waŋ. Cɛ wee jɛn bä kɛ guil dhɔɔl ca yɛ guil kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ti yɛn gui̱dɛn tämɛ mandan kä nyadan ni nya Biey Bor cɛ yio̱w ti 50 US dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Nya Bor ni nya Biey ci lɔc community kä Dukɛɛliw kä gaat ku ti kɔn ci moc kɛ yio̱w mama ji̱ ram mi di̱i̱t. So ci lɔcda cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn contribution nan ci ben tɔ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ kä nɛy dɛ kɔn ci ben. Ɛ Kuoth malä poth ti diaal ɛ kɔn ca ri̱i̱k kɛ kɔn ci kɔn lɛ ni kɛl. Ɛ jɛn ko̱ran ɛn ɛmɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth cɛ nöp. Ɛ ciɛ Makuei Lueth Kuɔl Manyaŋ Juk. Kuɔl Manyaŋ Juk te ruac mɛ cɛ lat pan ala ɣöö ɣän pan cɛ ruëëc ka̱n bɛ raar cɛ lar nɛɛkiɛn. Ɛn ɣöö kumɛ cɛ pëël i̱ thil yio̱w. Yɛn nɛy diaal kɔn ɛ te raar lɛbɛ account kɛl bia yio̱w diaal bia kä yuɔr thi̱n kɛ ɣöö ba ko̱r ɛmɛ ba thol yio̱w. Mun ni ɣöö kuacɛ lɛ la̱r nɛy diaal kɔn ɛ dual kɛ ɣöö jɛn ba ŋuan lat kä media ti̱ti̱ kɛ ti̱ti̱. Wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk tämɛ kä lim kä kɛn kɔn nyuɔr wi̱i̱ liɛth kä Jubɛ. Mi lät kɔn ɛmɛ jɛn ɛmi jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö jɛn gɔaa puc ɣöö dee ciötkiɛn dee kä ko̱r dee cäŋ ni niɛn nɛy tin bo̱o̱r kɔn cɔal kɛ ji̱ kacä tin cam ŋɔ naath ɛ kɛn. Gɔaa ɣɛ lɔ̱ŋ ɣöö jɛn dee kä nɛn ɛ kɛn. Because kɔn luäk kɔn rɔ̱dan kɔn nɛy ti ca ŋa̱r ŋa̱r. Ciɛ duer ɛmɛ lät kɔn ɛ. Mi dual dee ji̱n guɔ̱ɔ̱r di min ti̱i̱ thi̱n ɔ tɛk kɛ riɛn mi ca lat ɛ dho̱r mi cɔal kɛ Emmanuel Jal. Emmanuel Jal ɛ Kuoth malä ji̱ puɔth. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ ji̱n cuer ɛmɔ i̱ rɔɔdɛ gulɔ. Cɛ wee ji̱ ram mi guur rɔɔdɛ mɔ rɛy kɛnɛ mɛ tämɛ wee thilɛ ji̱ ja̱c kɔnä cuɔ̱ŋnɛ jɔk cɔ̱k kä min anɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Min te gua̱a̱th ɛmɔ mäc ti kɔnä kap kɛ kɛn ji̱ kiɛn kɛn kɛ mäc ti bɛy bɛy. Wɛynɛ buɔth kɛnɛ buɔ̱ɔ̱t. Mun ni ɣöö ji̱ ram mi ken iŋä ni copɔ. Ji̱ ram mi ken i̱ Meri Nyandɔw Pal i̱ copɔ kɛ kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ guiy jɛ thul ni Nyandɔw Pal yio̱w i̱ thul iŋä yio̱w. Ɛ latdu min ci Kuoth i̱ kulɛ naŋ kui̱ yiër kɛ jɛ. Ji̱ ram mɔ mɛ nɛn ŋä mɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ku ŋä in bɔ. Banɛ gaat kɔn banɛ kɛ luɔc ci ma buɔt kärɔɔdiɛn ba kuän go̱r. Go̱r kɔn kuän mi bi dee jɔkdɔ kulɛ buɔ̱m jɛ kɔ ba ja̱a̱ŋ kulɛ juɔc ɛ gɔaa. Ŋäc yɛn wuɔr mi a gua̱a̱mɔ. Wuɔr mi bɛ jɛ lɔ̱ŋ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱r a ba la̱r kɔn ci lɔcdɛ tɛth kɛ gaat kɔn da̱ŋ diɔ̱k ti ca dap wi̱i̱ nua̱r. Kä kɛn ca wi̱i̱ nua̱r dap gaat ɛ kɛn. Wuni da̱ŋ rɛw tin kɔn dee li̱w waŋ köö ti dee kɛ gaat ɛ ti. Kɛ mandiɛn ɛnan ŋäc jɛ ɣöö gaat tin kɔn cɛ dap kɛ wun ti buɔ̱m buɔ̱m ti gaŋ kɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Ci lɔcdɛ tɛth ɛ ɣöö bi Kuoth malä bɛ cuɔl min cia la̱t. Kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti ci yio̱o̱kiɛn, kɛn pa̱nykiɛn ca kɛ lar ɛ kɛn. Kɛn ka dup bikɛ cop kä kɔn soon. Lar ɛ yɛn diaal lär ɛn ɣöö jɛ lan an latdan ɛmɔ kɛ kui̱ kä min lät kɔn ɛ lar report dan yɛn team wä kɛɛliw kɛ kɛn ɛ kɔn a diɔk ti kɔn ci ben kä Kuoth malä kɛ puɔth. Ɣän mä bä ku ben kä min an ɛ lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱m ci jɛ nan bä tɔk dɔl a gal am lɔ kä woc kɛn ɛ ŋa̱t däk kɛ ɣöö bä tɔk dɔl. An gua̱a̱th ti thi̱n a dɔl tɔk too. Nɛy ti cɔal kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kuec kɛ puɔ̱c rɛy tekä. An ca nɛ kɔn tin kɔn cam kɛ yio̱w kɛl kɛ ca kɛ wä cal ɛ kɛn. Ci nɛɛrä ni Riɛk Ga̱a̱c Kɔc cɛ cuɔ̱ŋ kä cɛ lar kä min cɔal kɛ AITB. Ala duundiɛn an kaŋ kany ni kɛn nuɔr wewni. Ciɛ ma kac mi bo̱r ɣöö dee wut kac kac ŋän kuacɛ lɛ nɛn wal. Yɛn nuɔri diaal wiaa guɛcɛ min tuɔɔk kä AITB. Kuoth min kualɛ lat in te mɛ la ɣöö ŋän Nyandɔw Pal ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn mɛ nɛ yɛn kɛ ruac kɛ kɛ ruac ɛnan. Cä bi ruac kɛ ruacdiɛn kɛ ɣöö ŋa̱c ɛmɛ la rɔɔdɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö do̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ nyan ni wandiɛn. Ŋa̱c jɛ wä cɛ nyan ɛn do̱r Nuɔri, especially dhɔr nan yalɛ dhɔr gan bo̱r cär. Kɛl in kualɛ go̱r in tämɛ. Min ba nyɔk mat ji̱ palä. Yɛn nɛy diaal kɔn te palä. Riɛn nan ca lar Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ a lath a lɔcdiɛn. Ko kɛn kɛn bikɛ wä rɛy lɔɔkä. I̱ kɛn ca dhɔr mi cɔal kɛ Pathai ca käp, kɛn ca dhɔr mi cɔal kɛ Yuɛc ca käp. Ŋa̱n cä i̱ jiö thiaŋ tɛk ŋuɔl mi tɔt. Miakä area Yuɛ. Ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ gua̱a̱th mɛ ŋäc nyandɛ wä pal mɛ ɣä. Mi cikɛ ben yikɛ cop rɛy dhɔaaran dee kɔn jiö ya kɔn nyan ɛ gua̱a̱th mi duŋ tiet kɛ ɣä kɛn. Kɛn ɛ ti̱ti̱ ti kulɛ lɔ ben ti lɔ par na kɛ jɔkɔ jɛn tuŋdiɛn ɛ jɛn ŋa̱thdiɛn ɛ dan ɛ ca ba̱ny raŋ. Mëë ca ti̱n ɛ juɔc kɛ juɔc in diet ci lɛpdiɛn bä ri̱p pëëw ni wanɛ. Cukɛ kulɛ wee kuëël kɛ rɔɔdiɛn cäŋ. Cukɛ lɔ röm ni kɛ dɔŋ. Ɛ nɛy ti kɔn kuakä lɛ tha̱a̱ŋ gua̱n ɛn kuakä lɛ dɛr kɛn diaal ri̱wdiɛn kɛ dɔŋ. Kä kɛn bikɛ wä kɛn ɛ Puɔl Naŋ. Aleluya. Yɛn ji̱ palɛ diaal pal nɛ ɣɔɔ a leth a lɔc an kɔriɛ ga̱a̱c ciɛ ma nɛrɛ ni riɛ go̱r ɣä bɛ li̱w. Nɛrɛ ni riɛ gɔɛ yɛ go̱r kɛ jɛ ba nɛ kɛn ja̱a̱ŋ. So ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lo̱k kɛ ɣöö bi nɛ kɛn bikɛ dhia̱a̱c. Ŋäni tämɛ bi comdä ciɛ riet mi den ba wä kä Tui̱ kɛnɛ Nyarweŋ. Tui̱ yɛn ɛ Nyarweŋ jiööni yɛ dila. Jiööni yɛ ɣöö kɔn. Ala kɔn kɛ kɔn jiɛrani. Kä jɔ̱ŋ kɛ ley ciɛndan kä ti ri bikɛ thuɔɔk banɛ luɔc cäŋ cäŋ kɛl. Kɛ thar in diaal kɔn kärɔɔdan ti kɔn ɛ ti kɔn cɛ lɛ ji̱ jɔ̱ŋ ley banɛ kɛ wä tim baden. Kɛ ɣöö ca yɛ ŋi̱i̱c ɛ lɔw. Mɛ la yɛn a liŋ la la̱r kɛ jɛ yɛ jɔw mɛ ruac kɛ ŋämɛ jɛn jɔw nɛn kɔn te piny. Ciɛ jɛn lakin ŋäc yɛn ɛ ɣöö thilɛ kɛ internet ni. Ɛn jɔw wä nan ɛ la̱r kɛ wur jäŋ ɛmɛ nan ɛ la wä bä duth kä nyandɔw ca yɛ kac baŋ nyandɔw mɛ yɛ nyandɔw mɛ ciɛ nyandɔw mɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ nyandɔw mɛ a dap bɛ wuni kä ɛ nyandɔw mɛ lär kɛɛl kɛ gaan mani. Ŋän jiɔni yɛ ɣöö kɔc yɛ bɛɛr in bo̱o̱r kamɛ lɛɛr ɔ a yɛ ca ɣɔmɛ Riɛk Ga̱a̱c ko̱k kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Cieŋɛ dan ɛ ca dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t mëë ya kä joc nɛy tëë kɔn ɛ ya joc cieŋɛ Nyarweŋ yɛn ɛ Tui̱ liɛŋ ɛŋä. Mëë ca kɛ joc cieŋɛ cukɛ wä yur cukɛ jiɛɛn kä Pok Tap. Cukɛ jiɛɛn cukɛ wä ni kä Jubɛ ŋäc yɛn mi lo̱c kä jɔk gaarɛ cikɛ ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱c ko̱k cikɛ ga̱a̱c tetdɛ bar kɛ dhali kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. A kua̱ la̱r yɛ kɛ tho̱o̱n di̱i̱t yɛn ciɛ maar kɔ diaal ɛ yɛn a guic. Cikɛ ga̱a̱c ko̱ jɛ Riɛk Ga̱a̱c ko̱ jiök kɛ jɛ ni cuɔ̱pdɛ ŋa̱r ya jiöni jɛ wurɛ biɛnɛ ni waŋni ba yɛ woyä. Cɛ wee ɣee ya wa nyɔk kɛ ɣɔ̱n. Ca nyɔk kɛ juuc jɔw kɛ go̱r kɛ mɛ wa wä nɛn bo̱o̱r ci nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ yɛn Nyarweŋ tin go̱r kɛ ba wä nyɔk näk kɛn i̱ Tui̱. Nyarweŋ yɛn i̱ Tui̱. A Nyarweŋ yɛn i̱ Tui̱ tiɛmɛ yɛ lɔ̱ŋ wee gua̱a̱. Tiɛmɛ yɛ lɔ̱ŋ. Go̱r kɛ wä ba yɛ wä tuar dup kɛ riɛk nɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ gɔ̱k. Tiɛmɛ riet i̱ ci wur mi cal kɛ Kuɔl Manyaŋ lat ciɛ ma Nyarweŋ yɛn i̱ Tui̱ liɛŋɛ. Kuɔl Manyaŋ cɛ jiö camɛ guëëk kä kä camɛ thɔɔl i̱ kä camɛ ga̱ny. Liŋ yɛn ɛ ruac ɛmɔ. Kä video dun an ko̱ŋä la liɛŋä thok ja̱n duɔl lakin tin ŋän tiɛɛl wä diɛ ruacɛ. Liɛŋä rietkun diaal mi yɛ lat kɛ thok dun la liɛŋä kɛ bat cä dem riet kɛ thok ja̱n. Mi cieŋ ta̱a̱ ro̱o̱l mi ta̱a̱ thi̱n ɛn tɛmɛ ciek kɛn dhɔrun ɛnan mi cä wä thi̱n. Dee ŋä translate cä ni kɛ wurɛ cɔal iŋa̱t kä mɛ la kua translate kä ŋä yɛ thok. A kua la riet ni gɔaa kɛ thok diet ni kɛ lo̱o̱dɛ wä dee ruac luɛl ɛ yɔ̱ɔ̱. So lar ni yɛ lär mi cɔal i̱ ɣöö yɛn. Nɛy ti̱ti̱ ɣɔam kɛ ni yɛ kɛn yɛn kɔc yɛ bɛɛr in bo̱r. Yɛn män diaal in te gua̱a̱th ɛmɔ. Män diaal in ci cɔwkun in te mɛ cikɛ wä li̱w rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö ri̱wdun diaal ti ŋuan kɛn ca liŋ cäŋ ɛ dan wa ca kɛ bɛ käp. Ni cäŋ a ci wur mi cɔal kɛ Gat Cɔkɔy. Gat Cɔkɔy cä ciötdɛ dee ma pɔr nɔn a gɔaa. Wur nan cɔal i̱ Gat Cɔkɔy yɛ ku Gat ma Cɔk, Gat ma Kɔy, Gat ma Cɔkɔy. Mëë cikɛ cop kɛnɛ wur ci wä nan ci rɔɔdɛ mɔc kɛ buaat wur mi ci ti buɔ̱m buɔ̱m la ro̱l ci ɛn da̱w yɛn. Wur in dɔaŋ nan cɛ ciötdɛ cɛ yɛ go̱r rɔɔdɛ ciötdɛ pɔn nɔn. Mëë cikɛ cop rɛydun cua gaatkun diaal wä kɔl ciek kɛ ŋa̱t kɛnɛ tämɛ ri̱wdun diaal cia la män jɔwni. Ti yɛn ɛ Nyarweŋ kɔc yɛ bɛɛr in bo̱r. Kɔc yɛ bɛɛr in bo̱r gaat di na̱c ka benä. Gaat di na̱c bikɛ cop kä nɛy dee ba moc kɛ tha̱a̱rɛ kɛ yɛn. A yɛ ca moc kɛ riɛk ɛ Puɔl Naŋ ci ku cuɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t kä dɛmɛ nan cɛ ku nɛn kä mɛ wi̱i̱ni kɛn naath. Naath kä mɛ päri kɛn kɛn Riɛk Ga̱a̱c kɔ. A ci Riɛk Ga̱a̱c wee bɛ mission ɛ bɛ tuɔ ciɛ ma uncle. Uncle Riɛk Ga̱a̱c wa ciɛ ma ri däman maar. A däman maar cu rɔ ri go̱o̱r lian nɛ ran nhɔa ji̱ lɔ̱ŋ. I love you so much gɔaa ni wä dir wa can kɛ wä ŋa̱c jɛ gɔaa wä run mi wi̱i̱ ŋɔ jɛ dee thok duɔ̱ɔ̱k wä bread. Ŋän mi wi̱i̱ ŋɔ jiɛ run kɛ kumɛ dee bɛ cop. Nɛ ran kumɛ mɛ ti thi̱n yɛ pel. A ji̱ ca näk a ja̱a̱ŋ mi lo̱w ni wä ba yɛ ŋuɔ̱t kɛ wä kɛn go̱r kɛ wä ba yɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn. Mi jɛn ca yɛ thok rɛt kɛ jɛ wä bi wä ruac kɛ ruac ɛnan. Uncle kulɛ ŋuan wä lɛ ni mi ciek ɛ okay. Ɔ ca daak. So ŋän la̱rä ni Nyarweŋ kɛnɛ ti jiɔni yɛ wä ciɛ mari. A ciɛ mari wec gua̱a̱r, wec gua̱a̱r, a wec gua̱a̱r. Luaak rɔ̱dun yey. Yɛn ca yɛ lɔk kɔc Nyandɛŋ mi la wa kuäär ciɛ kɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r gula thuɔ̱ɔ̱. Wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Däma Biöödun tëë thi̱n ko̱r ɛmɛ ca dee tɛɛr. Ko̱ŋ i̱ jiɛ gɔaa derɛ thuk wi̱i̱dun. Ɛn tämɛ yɛn cia thiɛ kuäär. Kɛn gɔ̱k ti kɔn in gaŋ kɛ gaatkiɛn kɛ yɛ. Kɛ kɛn ni jɛn ji̱ rik kä ti kɔn in go̱r kɛ wä jɔ̱ŋ ley bia tɛŋ. Ala tɛŋ lɔ kä ŋua̱n jɛn kɛ tɛŋdun ko̱r lɔ wä. Gueth in tekɛ kɛ mi ca lat ɛ Kuoth Nhial. Gueth in tekɛ lɔ wä mi ca lat ɛ Kuoth Nhial. Kä kɔn bi nɛy rɔ rial kä kɛ dap ciɛ kɛn gaat diaal kɔn ca nän tämɛ. Bi nɛy kɛ dap kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiɛɛr kä yɛn bia wä dap wi̱nɛ kä bia wä cieŋ rɛy yiëër. Nyar Gua̱a̱ŋ yɛn ɛ ti. Ciɛ ma gɔ̱k ca kɛ moc kɛ gua̱a̱m mi la̱th kɛ kɛ thi̱n ɛ nɛɛkiɛn. Yɛn jiɔni yɛ kɔa yɛ bɛɛr in bo̱r cuarɛ ga̱y kɛ puɔl naŋ kɛnɛ wur mi cual kɛ Riɛk Ga̱y Kɔ ca yɛ bi luäŋ ga̱ŋ. Ca yɛ bi luäŋ ga̱ŋ lo̱o̱. Riɛk Ga̱y Kɔ yɛ tharɛ thiëŋ koc a wen ɛnɛ tɛkɛ wur mi ci ruac cieŋ ɛ dan. Wur ɛmɛ cɛ kä wä jiɔ yɛn a ca na tim. Kumɛ cɛ pel rɛy lɔɔkä ca tim. Ɛn tämɛ ɣä ruac nɛn bä la̱r yɛ yɛn ɛ diaal ɛ ti ti nɛn ɛ ti ɣä thilɛ kɔn ram bi luny jɔw. Mëë cɛ thol lat ɛ wur ɛ dan la wur ŋɔk kä mëë pay ruac kä yɛn wär diaal liɛŋ ɛ jɛ gɔaa ci jɔw bä raar ɛ ɣöö ca käp ca nä. Ikɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k cɛ lat ɛn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn rietdɛ dan ɛ lar ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca rɔ wä riet ciɛ ma ɣɔw yɛ daak. Thu rietdɛ cä lar ciɛ ŋäcdan ɛ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn jäl kɛɛl kɛ bakä nä thu ca ŋuɔl piny. Kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö tɛm mɛ lat ɣɔw cɛ daak. Ɛn tämɛ jɛn ɛmɛ nɛn yɛn ɛmɛ ɣa̱ŋ kɔlɛ na la daak ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ni tëkdɛ. Närä la daak ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ däman maar. Ciɛ maar yɛn ciɛ närä diaal kɔn la yɛn a guiy guamɛ ciɛ maar lueek riäk. A riäk ci li̱w dhɔran cɛ tiɛm ni cieŋ a yi luk li̱w. Dhɔr ciɛ närä nɔmɔ ni cieŋ a dan a ci luk jɔak cɛ li̱w. Gaarɛ diaal tɛ kɔn a ci li̱w dhɔr ciɛ närä dä jɛ riäk kä ruarɛ ci duɔl a waŋdan a wä duɔl a ca ŋaŋdan ciɛ närä dä. Ciɛ man nyaŋ lueek närä ni riäk. Lueek närä ni aŋ kɔr yɛ ga̱y kɔ. A ca wee ɣöö kulɛ ŋuani wee jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛɛkɛ capdɛ mi te lɔcdɛ a rɔ mä dee dee in di̱t dee in di̱t ci kac raar kän yɛn a ŋa̱c. Dee in di̱t a kac raar. Wec cɛ wec dee kɛn a ku bɛ lat a walɛ ci naath cikɛ lɛl kä naath ku ka̱cni kä raar rɛydiɛn. Ci dee mi 5000 cɛ kac raar yuɛ jiɛn wandiɛn. An jaarɛ i̱ duaar rɔn i̱ warɛ bi la̱r yɛ. Kɛ ɣöö ram mi wä kään ci bɛɛr in bo̱r ciɛ kɔc ciɛ nɛn i̱ waŋdun duɔ̱ɔ̱r yɛ jiɛɛk wec gua̱a̱r duɔ̱ɔ̱r jiɛɛkɛ. So ti̱ti̱ lat kɛ yiëë mɔŋ tämɛ dualä ni nɛy ti kɔn wi̱i̱. Kɛ ɣöö duŋ mi cä bɛ raar kɛ serious space cä ruac kɛ yɛ kɛ nhiam mi tekɛ peth dee yɛn guiy yɛ kɔn ya kɔn joyɛ kɛn. Ciɛ jɛn. Dee kɔn ɛ guiy ciɛ ca kɔn joyɛ kɛn but jɛn ka̱n kɔn joyɛ kɛn wi̱i̱ ni kɛn mi nɛnɛ kä mi cɔal kɛ ya TV ci ku cuɔ̱ŋ thi̱n nɛnɛ. An kɔn riek. Cɛ kɛɛt ɛ ku käp kɛɛt bo̱r cääri jɛn bɛ wä rɛy lɔɔkä ciɛ ma ŋäc nyan dɔ̱ pal wa ŋäc ja̱a̱ŋ näk naath ciɛ ma. Ja̱a̱ŋ ŋäc kɛ näk naath ɛlɔ̱ŋ ciɛ ma la wä go̱r kɛ jɛ puc ɛ ɣöö kɛn politician ɛ lɔɔkä diaal ba kɛ tim ɛ kɛn ciɛ ma. Politician ɛ nuɔ̱ɔ̱ri go̱r kɛn kɛ ɣöö ba kɛ tim ɛ kɛn ciɛ ma. Ɛn te mɛ Riɛk Ga̱y ɣɔam kɛ jɛ i̱ bɛ wä wanɛ mɛ kuɛnɛ ni kɛ kɛn dho̱r lɔɔkä ciɛ ma dho̱r ti cäŋ ni diɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn pua̱nykiɛn ti kɔn te rɛy ŋa̱t kä. Ɛn te mɛ nɛy ti kɔn te kä dɛrɛ tin kɔn te kä ku bi ri̱th ɛ gɔaa. Tin thil riɛk kɛ nɛy ti kɔn ca dɛɛr ti kɔn te kä kar. Ɛn dhɔr liŋ yɛn ɛ yuac ca käp ɛ dhɔr mi yal kɛ kar ciɛ ma kamdiɛn kɛ nɛ ŋa̱t kɛnɛ. Te kä mi cɔal i̱ kar wec gua̱a̱r nuääri. Te kä mi cɔal i̱ kar kä kɛn bɛ ca kɛ dɛɛr mi nɛn yɛn ɛn tämɛ la wä wä kɛ cuun kɛ rɔk. La ca kiɛ ŋa ca ŋa yat yieen kä ca ŋa yat yieen kä ca lat yieen kä. Ala wä jiɛn mi ci ram wä cuɔ̱n bi ŋa nyɔk guän. Ku ŋa jɔk ŋa la wä ca jiök kɛn ku la wä tuɔ̱m ci kɛn nyuur parta. Kɛn kɛl kɛl ɛ kɔn ɛ ca juɛɛr i̱ cieŋ naath ɛ näk diɛn manatha jɛn ka̱n jɛn ka̱n ni kɛl ɛ ti kɔn kɛ guiɛ. Wec ra kɔn gaat di nɛy gɛɛ kä wec gua̱a̱r pa̱ny nyam i̱ a dap ɛ wun ti wäth. So ŋän jiɔni nɛy diaal ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ Nyarwɛŋ kɛnɛ Tuic, Nyarwɛŋ in ɛ Tuic, wa Nyarwɛŋ in ɛ Tuic. Ca wee Bor gɔaa liɛmɛ ni lo̱c Bor ca nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gɔ̱k ca kɛ moc kɛ gua̱a̱th ɛ cie manikiɛn. Ca moc kɛ gua̱a̱th ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ wur mi yal ɛ ŋa̱t kä. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t dɛ. Ni cäŋ a ci Gäräŋ diw yɛn ɛ ti ti cia la can. A jɛn ɛnan ɛ wiee kɛnɛ yɛn tɛmɛ jiön ɛ yɛ di. Mi ji̱n ciek mi cɔal kɛ ciek mi te dhɔr ɛmɔ män Tui̱ni. Yɛn ɛ Nyarwɛŋ kɛ ɣɔ̱lkun. Kɔ a yɛ bɛɛr in Bor bia la wi̱c caarɛ. Kɔ a yɛ bɛɛr in Bor bia la wi̱c caarɛ. An ɛ yɛ cä naŋ ni̱n. Mi ti kɛ yiet mi Bor rɛɛdɛ. Bi däpdɛ bi koc taŋ. Kɔ a i̱ ɣöö bi ba mi wɛ bɛɛr in Bor wä nɛn. Bɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ji̱ raan malä. Cieŋ ti kɛ duun wi̱c caarɛ cɛ bi nyɔɔt. Ca rɔ dun gäi kɛ nɛmɛ ti kɔn yɛ kɛ li̱w cuŋä. Ci kumɛ diɛɛr ya̱a̱r. Ŋa̱t ti kɔn nɛn ɛ wä luɔ̱nyɛ pan. Ma dee yɛn ɛ ku kui̱ yɛ yɛn naath ɛ wee jɛn ɛ ku wi̱i̱ yɛn ɛ kɛn. Ɔ ŋän a cä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba wee pär ŋän dee wee cä pa̱r yek ɛ kumɛ gat ma ri lu ruac mi pëël i̱ jɛn bɛ diël kɔn ji̱ media. Ala Division 11 kä media, social media, wee in te nyandɔw thi̱n. Wee in te nyandɔw thi̱n, nyandɔw ya dap wundɛ buɔ̱m buɔ̱m kɛ gat man buɔ̱m buɔ̱m nyamɛ jɛl te wi̱c in cuŋ ŋän bä ti kɛt ɛ go̱r dha̱a̱t ti bä wä front line. Because ŋa̱c jɛ mi wa cop kä front line bä tin diaal ɛ kɔn in ca ti ca ba̱r ɛ dhɔɔl ti la thɔal kɛ bä kɛ wä ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö gua̱a̱th kɛ kui̱dan ɛmɛ bä yɛ wä ŋuɔ̱t. Ram mi ci rɔɔdɛ nööŋ kɔ ba kɔn nä. Lakin kɛ kɔn ji̱ malä kɔn ni nɛy kɛ mal. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ lar ɛ yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn ɛ cɔal kɛ ti yɛn ɛ Nyarwɛŋ. Diɛŋ ɛ jɛ a gɔaa nɛmɛ ɣöö yɛn kɔn yɛ bɛɛr in Bor. Cä ruac ya lar yɛ ɣa̱c ɣöö ba nyɔk kɛ lar yɛ kɛ ɣöö yɛn diaal a wanɛ mɔ ŋa̱c yɛ wee la ɣöö nhɛ kɛɛliw. Ɛn ji̱ nöbä thokdan wäŋkiɛn te ka tëë nɛn la pal kɛn jiök kɛ dee Kuoth i̱ näk nyandɔw. But ŋɔ cɛ bi li̱w kɛ yɛn bi li̱w tɔ. Thilɛ nyandɔw mi li̱w ci lia̱a̱ ŋuɔɔk. Ala lia̱a̱ cɛ ŋuɔɔk. Gaat diaal kɔn in cia nä ni kɛ gua̱a̱th mi ci bär man diaal dee cia nä ciɛŋ in ciek kɛl rɛy man dee cia nä banɛ wä nyɔt kɛɛl kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ wä ŋän thurɛ ni diaal jɛn gua̱a̱th bä wä te thi̱n. Bi ja̱ŋ ku la bä rɛy kɛ ɣöö bä yɛ bä luäŋ kɛ mi̱eth kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋän nuäär. Ŋän nuäär ɛ ŋän ram mi kɔc lɔc. Tɛ riet gɔw rial la nɔnɔ ni nyam cɔal kɛ Nyalel Kac Thuat. Nyalel Kac Thuat cɛ public cɛ address to, cɛ address tamam today. Cɛ address ni gɔaa alɔŋ alɔŋ la ti kɔn ca lat ɛ walɛ Nyalel Kac Thuat. Hee, nyɛ piliŋ gua̱a̱r. Nyɛ wec nuɔr ɛn gɔaa. La ti ca lat ɛ walɛ Nyalel Kac Thuat ɛ kɛn thuɔɔkiɛn yɛ nuɔr ɛ diaal. Riet da̱a̱r rɛw ti cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn cikɛ bä raar kä Nyalel today. An bä kɛ nyɔk kɛ bä bä kɛ repeat kä ja̱a̱ŋ tin kɔn ɛ liɛŋ kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Nyalel Kac Thuat cɛ lar ɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan ti naath tekɛ dɔɔr mɛ te gua̱n ɛ kɔn dɔɔr. Ni kä Gäräŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar Teny. Ci Gäräŋ dama biöör cɛ wee cɛ riek jiö riek. Riek, ŋän min tiɛm ma lɔ̱ŋ. Kä cä dee mec la go̱o̱thdɛ rɛy tekädä ɛ ɣöö bä Barkadhal ba ka̱m kɔm, cɛ wä Barkadhal ca bä ka̱m kɔm. Cɛ wä Barkadhal ca dee mec ka̱m kɔm rɛy wecdan mɛ cɛ kuäran cɛ dee tuɔɔk kɛ ɣöö dhɔran bɛɛdä. Derɛ dhɔran nyɔk kɛ mi loc ɛ jɛ yiëë. Wa cu Doctor Machar cuɛ wut ɛ cuɛ tiɛŋ ɛnɛ kuäär wei. Ala kuäär nɛɛni ti naath. Kuäär Jinub Sudan cuɛ wut ɛ cuɛ tiɛŋ ɛnɛ. Cɛ Gäräŋ jiö ji̱nä mi wëë kään ca kɛ käm kɔm. Ɛ bɛ kään ca kɛ käm kɔm cɛ wee kɛl in tiɛmɛ bikɛ luɔc kä jalap. Kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kua̱n. Riet ɛmɔ riet mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cu kuäär wec inani ca yiɛn ɛ kɛn in tämɛ mi tekä thiec ji̱n. Ala kuäär malä cuɛ wec ɛ tiɛŋ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ jɛn kɛ ya̱a̱ kɛn kɛ cueer kä kɛ ley ti tekɛ, te jualkiɛn kɛ riöp. Ɛŋu mi ci kula kac thi̱n in täämɛ. Gäräŋ dama biöör mi tɛɛ kuäärä kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ dee ben kɔaŋ. An ɛ jɛn ëëdan ëë kuɔl ɛ näk ni jɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ dama biöör näk ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Museveni. Kä kɛn tëë kɔn tëë na̱k kɛ jɛ jɛn ëë kuɔl ɛ näk ni jɛ. Yɛn nyan wɛɛk yɛn ɛ tuc liɛŋ nɛmɛ. A jɛn ëë kuɔl ɛ pɛth ni jɛ kɛ näk kɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ti cɔal kɛ Barkadhal cikɛ bi wä kuäärä kɛ ɣöö Barkadhal kɛn kɛ ley. Kɛ ley ti cɔal i̱ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ca duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ dääk la guɔ̱k kɛ rɔ̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ cueer. Ɛn tämɛ ci ŋut tuɔɔk cɛ wecdan cɛ turn upside down. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ gɔy wec South Sudan diaal cɛ kɛ la̱th piny. Cuɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ dama biöör cuɛ pɛl kɛ nään yɛn puɔ̱ny cieŋ cɔal i̱ Nyandɛŋ ɣöö kuäär ciek ciɛ duɔ̱ɔ̱r ca ku ŋa̱c kɛn ɛmɛ. Mi la lar kä jɛ ɣöö jɛn i̱ ci kuäär ci ciek da̱a̱k kuäär ŋän ca ŋäth thuɔ̱k. Cieŋ mi cɔal kɛ Nyandɛŋ dama biöör ala bidio nɛn ca nyɔk kɛ luny nhial ɛ social media duŋ mi la loc ɛ thi̱n ɛ bɛ kɛ liɛŋ. Ci ti kɔn ɛ cɛ lar tämɛ cɛ kɛ dee lat. Ti kɔn ɛ cɛ lar tämɛ cɛ kɛ dee lat. Kɛ ɣöö kumɛ min te wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n. Thilɛ mi bi cɔw dee col. Ɛ jɛn ku la bɛ jɛn ɛmɔ a wa ciek. Okay, ya cɛ lɛ cop thi̱n ɛ mother of nation. A kɔ päl. So ŋä la̱rä yɛ lär yɛn tui̱ kɛnɛ nyar wɛŋ. Ɛ ɣöö jɛn ɛ pa̱a̱r kä kä yɛn ɛmɔ nɛy ti cɔal kɛ Nuääri. A kɛɛl ɛn ɛmɔ mi ci wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Cɛ lar kɔn kä jɛn puɔ̱nynɛ cɛ ben guäthdɛ. Kä jɛ reason ɛ kämɛ Barkadhal kämɛ kä kɔm kä jɛ. Ɛ jɛn ɛ kuäk ala ka̱m kɔm kä jɛ kɛ wä jɛn lo̱k kɛ wä bikɛ jiɛn kɔ kɛ ca̱ŋ ŋa̱a̱ŋ. Ɛŋu mɛ kui̱ yɛn ɛ lɛ li̱i̱p ɛ tämɛ kä ŋu mɛ gui̱ yɛn ɛ. Yɛn ɛ di cɔal kɛ Bor. Ciekɛ yɛn tui̱ ti ri kɛnɛ nyar wɛŋ tëë ca wur mi cɔal kɛ Gäräŋ dama biöör ala kuäär ɛ nhiam kä South Sudan. Tëë ca dap bɛ kɛn. Dee rɔ bɛ nyɔk jal kɛɛl kɛ gɔ̱k tin kɔn ci wä jal kɛɛl kɛ gatdun ɛ ci gatdun ɛ. Ɛn gɔ̱k dha̱a̱t tekɛ kɛ cap kɛ go̱r kɛ jɛ wä ba yɛ thuk kɛ yɛn thuk duëlikun kɛnɛ di cɔal kɛ nyar wɛŋ ti kɛnɛ a kɛn te ro̱o̱ni Buɔɔr. Nyar wɛŋ kɛnɛ tui̱ kɛnɛ di kɔn cɔal kɛ gɔ̱k a kɛn te ro̱o̱ni Buɔɔr. Ca yɛ humiliate, ca yɛ cuɔt piny, ca yɛ la jiɛp a gɔ̱k. Ci gɔ̱k yɛ la jiɛp kɛ kui̱ kä ɣöödi kɛ ɣöö ca jɛ go̱r bia ben nhial. Lakin ci Nuäärɛ ŋic. Ɣɔ̱n bä yɛ kulɛ la̱r nɔ bɛ mɛ. Ɛn kuäärɛ mɛ mɛ nɛn yɛn a te dal dal ɛn ɛmɛ mɛn kac kɛ ka̱n in nɛy ti kɔn. Lo̱kɛ ni ɣöö bia run gueny dup kä lo̱kɛ ni ɣöö yɛn panykun i̱ bia rɔ̱dun jakä ɣöö bia tëk. Lo̱kɛ ni ɣöö bia rɔ gueny dup kä lo̱k yɛn lo̱kɛ ni ɣöö bia tëk. Kɔa yɛ bɛɛr ɛn bo̱o̱r la. I̱ run mi wɛ te riɛm ɔ tuɔɔk kä yɛ cuarɛ jɛ diw wä ka̱n ɛ lar yɛ. Cuarɛ wee ci ɣa̱c ɣöö cɛ yɛ na baŋ. Go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi ba kulɛ wee tɛkɛ duun 1991 Nyandɛŋ tɛ riet mi cɛ lar. Cɛ wee wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mëëdan ɛ tɛ dɔɔr kɛl kɛnɛ Doctor Riek. Riet ɛmɔ nanɛ ci luny nhial latdɛ jɛ mëë tekɛ kɛɛl kɛnɛ Doctor Riek. Kualɛ kui̱ mama Nyandɛŋ ɛ tämɛ kuɛ jɛ lɛ guic ciɛ cɛ yɛ guic. Cɛ wee wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ tämɛ jɛ ni tɛkɛ dit kɛnɛ ni dit rɛy wec kä Jinub Sudan. Ruacɛ ca̱r ti ɣɔw kɛ duun 1991. Hey, 1991, tomorrow 1991, yesterday 1991. A 1991 ɛmɛ lätdɛ jɛ ŋa̱a̱ni generation ɛmɛ te nɛy thi̱n ɛn tämɛ tɛkɛ duun 1991 mi ŋa̱ckɛ. Cɛ latdɛ mäni gua̱a̱thdɛ ɣöö jɛn gɔ̱rkɛ jɛ wi̱i̱ Doctor Riek kä duɔ̱ɔ̱r mɛthkɛ ni ɛn kɛn ŋäc jɛ te cɔwdɛ thi̱n. Cɛ latdɛ rietdɛ nan kä bidio nan kualɛ kui̱ ɛn tämɛ nya ma rɔ bikɛ Nyandɛŋ kɛnɛ Bol Brown mi la loc kɛ li̱ŋ riet ni kiɛ. Kɛ riet tɔ̱ mi ŋäc Nyandɔk pa diɛ li̱w ni ɛn gua̱a̱r danɛ ta̱thi̱n cɛ dee loc raar thi̱n. Kä jɛn raan ɛ wä ci thuɔ̱k ci la kä bi rɔ nyɔɔn nuɛɛr rɛy kä mi ci ma thuɔ̱k mɔ yɛ ji̱ kɛ wä ji̱n ci nueer. Bä yɛ kulɛ lar thuɔ̱k yɛn gɔ̱k tärɔ kɛ ɣɔl ku ɛ yɛ ɛ palä gɔ̱k ɛ gɔ̱k ma kuec luɛth cä yɛ dee ma lueek a cäŋ cä gat gɔaa jɛ dee yɛ näk. Duundɛ ɣɔaa ca näk a kɛ ya näk kɛ ca Jinub Sudan. Mi wɛ bi̱i̱ bɔr wä lath bä. I̱ kɛn i̱ na ku surrender kun a la wä surrender rɛy lɔk yɛ wä na ciɛ ma ciɛ ma ciɛ ma ni ŋa̱c kɛ kac kɛn lɔŋ ciɛ ma ciɛ ma. Ciɛ ma när ni riɛk gɔy ku ciɛ ma ciɛ ma ri ciɛ ma ciɛ ma ni maar. Ba ciɛ ma ni maar yɛn dueek riɛk ma dhɔr cɛ puɔl. Rol ciɛ nyaak gir jiök nan ɛ wec mi tekɛ wäth. Ɛ wec in jɛn wec yɛn kɛn rol nan ciɛ ma ciɛ när ni ciɛ nyaak kɛ kɛ wäth ti dit ɛlɔŋ. Kuɛ gua̱a̱th te när ni gar ki̱i̱r rɛy thi̱n. Gar ki̱i̱r rɛy kɛ ti̱i̱ni kɛ ti gui̱i̱dɛ nun ti tämɛ. Ciɛ mari. Wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c cɛ lar i̱ ɛ i̱ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ tek a ku surrender kä SSPDF. While kunɛ te ni kɛn kä sijin tekɛ kä jiɛl. Kuɔn a la wä surrender wi̱ni kä ji̱ uncle. Wa. Wä naar surrender wi̱ni lɔw dee kɔn a lar jɛ ni gɔaa lɔw ca ka juɔckɛ. Lɔ a la juɔc jɛ biɛ juɔc bɛ wur däŋ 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 bɛ ciɛ ci wi̱c a bath ji̱n ciɛ juɔc. Kɛ gua̱m tɔt bɛ wä pär rɔ kä du aŋu ci gar tëë kɔn ɛ pay ruac pan wi̱c yak thiec a jama. Yɛn ɛ Puɔl Naŋ, Puɔl Naŋ. Ku yɛn ɛ nɛmɛ cɛ yɛn ca defeated kɛn ji̱ IO. Especially Lɔw. Cia bi luäŋ ɛmɛ nan te gua̱a̱ mɔ. Almuhim a jɛn an a pek a thi̱n a gua̱a̱th ɛmɔ ŋän bä pek a gua̱a̱ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ cɛ bä ɣɔl lɔ. Lar ni yɛ lär ɣöö dhɔr in cɔal kɛ kar kɛnɛ yuay. Kamdiɛn tëëkɛ gɔn pi̱w jɛn wa ya köp kɛn. Kän ti kɔn diaal ka kä dɛrɛ. Wä na cuɔnɛ kɛ waŋ Jumbak. Go̱rkɛ ni nɔpä kɛ la nɔp kɛ te mi jiök kɛ nɛ kiɛn i̱ bia luɔrɛ kɔ thilɛ duɔ̱m i̱ wekɛ kɛ. Kän ti kɛl kɛɛl kɔn i̱ cal kɛ Red Belt i̱ kualɛ gaŋni naath ɛ te mi ti ci bä cuɔ̱ŋ kɛ kɛ cuɛ nɛn. Mi luny kɛ kä Bor lo̱k kɛ nɔ bi na puɔ̱t lo̱k kɛ bi kum mi te kä Jubɛ bɛ dhia̱a̱c kumɛ yɛ thil mi te thi̱n. A ci kumɛ thil mi te thi̱n wec gua̱a̱r Nuɔ̱ri. Nuɔ̱r ba̱a̱y ey Nuɔ̱r bil. Ciɛ yɛ ciɛ Nuɔ̱r ba̱a̱y ba̱a̱y ɛmɔ ciötdiɛn ŋäc ja̱a̱ŋ. Thank you so much kɛ kɛn nɔŋ raar ti ciek kɛ kɛn ti ti ɣöö ɣän jiɔ nyar wɛŋ kɛn tuc nhɔk nɛy tëkdun. Mi nhɔk yɛn ɛ nhɔk yɛn ɛ kɔc yɛ bɛɛr Bor. Ca jiön yɛ wä yɛn ɛ cäŋ cuarɛ put. Mi wä yɛn bɛɛr Bor ram mi ŋäc yɛ cɛ bɛɛr Bor bä kɔc ya put. Rɔɔdɛ wä yɛ. Ram mi ŋäc yɛ ɣöö jɛn cɛ bɛɛr Bor bä kɔc kä yɛ. Mi ca brainwash ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk in jiö yɛ bia i̱ ca mɛ guëëk. I̱ ca mɛ ŋa̱t Imagine jɛn derɛ ciëndɛ dhɔrɛ gaat kɛ derɛ kä jiö ca mɛ guëëk. Cua yɛ wä jiö ca mɛ guëëk kɔŋ a yɛ ya kuäärun ca gaatkun in gɔw yakä nä. Ca yɛ bi lɛ nä Lɔw ca yɛ bi nä kɛn yɛn cieŋ gua̱a̱r ni Lɔw liɛŋ a jɔw mɛ la̱rä yɛ mɛ. Cuarɛ kɛ lɛ nä ca nä tɔ lakin kɔc yɛ bɛn Bor ɣöö bɛn Bor kɔc yɛ jɛ. An ca yɛ bi a yɛ cɛ naŋ wä kit. A yɛ cɛ naŋ wä kit. Ti lat kɛ walɛ kɛn i̱ ti kɔn a lat yɛn i̱ gɔaa bɛ yɛn i̱ duŋ wä ri mɛ caŋ ŋäc yɛn i̱ lɔ mi a gut jiäkɛ. Mɛ ya kä gut cäŋ a jɛn a wur kɛ na la wä lɛp diɛ la ŋäc yɛn a wuɔrɛ a cäŋ bi jɛ rɛ bɛ raar. Bia ŋa̱c gɔaa wä yar thiam. Mac la yot a jɛ piny puɔ̱ny ni wur jäŋ a bɛ yot piny wä ma wä bɛ kakɛ wä kɔ kakɛ tiɛk a bɛ rɔ dee deny. Kä wä nya bor jiɔ käm ni jɛ bɛ käm. Barkɛ kɛ jiöni kɛ gal ma ko̱r mi gɔaa mi kän yɛn nɛn. Ɛ ko̱r mi gɔaa mi kän yɛn nɛn. Duŋ mi te yɛn gua̱a̱ mi gui yɛn kɛ thi̱n a te lat kɛ rɔ̱diɛn ko̱r te gua̱a̱th ti guɛc kɛ kɛ thi̱n. Dee yɛ li̱w tok. Ciɛ mi dee nɛy ti kɔn bɛ ruac kɛ ruac nan. Nya bo̱r jiɔ te wuɔ̱ɔ̱r mi jiɛ, te wuɔ̱ɔ̱r mi jiɛ. Do̱r mi a bäk yɛn a cɛ dual ya. A do̱r mi la bäär yɛn raan bäl a jɛ piny. La bäär lɛ jɛ cäŋ ca däman ca nä bɛ ci mi rɛ pɛn. Thilɛ ram mi biɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɣɔw thilɛ ram biɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ala duɔ̱ɔ̱p ca war paw. Wä wi̱cɛ lɔ̱ŋ ni kä ŋa̱t kä ni kä Jubɛ. Wä wi̱cɛ lɔ̱ŋ kä Jubɛ. Wä wi̱cɛ lɔ̱ŋ kä Jubɛ ala lar kɛ yiëë mɔŋ. Riɔ̱ Macar run ɛn a yɛn a näk kɛ jɛn run kɔ Riɔ̱ Macar jɛn a cia jiɛ thuk yɛn a nuɔri. Kɛ wä jɛn Riɔ̱ Macar lo̱k Jinub Sudan mi li̱w. Ja kä thi̱ji̱n la lär ni yɛ thɛlɛm. Cia duni la̱th kä thi̱ji̱n kuäär malä. Kuoth ɛn gaŋ yɛ kɛ wä kuoth duni Riɔ̱ Macar yɛn ja̱a̱ŋ. Wuni nɛ mɛ thilɛ guut. A lar yɛn i̱ gɔaa thilɛ riäŋ mi bi bɛ raar. Thilɛ riäŋ mi bi ben ɛ ben bɛ kä bɛ jiɔk ka̱p ɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. To be honest kɛ yɛ. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t wec gua̱a̱r. Jinub Sudan ɛmɔ dhɔran kɔn diaal thil ram mi nhɔk jɛ lia̱a̱ mɛ lakin ca kɔn kuɔl lia̱a̱. Ɛ lɛt mi te juɔl ɛ rɛy. Ca kɔn kuɔl lia̱a̱ ɛ lɛt mi te juɔl ɛ rɛy. Kuɛ duun 1991 kuɛ lɛ bä use kɛnɛ wur mi cɔal kamɛ kuɛ lueth mi kän gaat buɔɔr diaal kän kɛ riäŋ bä. Nak ŋä ni dhɔriɛn kɛn gɔ̱k kärɔɔdiɛn. Ɛ? A jɛn bɛc kɛ lɔc na nɔ ca jiön i̱ yɛ mat rɔ kui̱ ca yɛ jiö bä i̱ kuɛ a i̱ ɣöö kuɛ join a i̱ ɣöö nan cɛ luäk go̱r. Bi ba yɛ rɔ rialikä. Bi ba yɛ rɔ rialikä a lar yɛ ni gɔaa. Ɛn te mɛ ca nɛy te diaal ɛ kɔn ɛ cia dɔɔr net bä. Aleluya. Thank you so much Puɔl Naŋ. Thank you so much kuäär mi di̱i̱t. Kuäär Jinub Sudan. Kɛ ɣöö rɛm bo̱o̱cni mɛ cɛ ben la ɣöö jɛn ɛn do̱o̱k bo̱ŋni duŋ mi kän yɛn ben kɛ kän yɛn kɛ ɣöö kä tëë kɔn tëë diaal ɛ kɔn. Thiɛ guamä dee nɛy ti nyɛ ti̱i̱t ɛ kɔn cɛ kɔk kɔn thiɛ kɔ dɛy kä thiɛ kɔ ŋu. Ɛn tämɛ mi cia ku nööŋ ɛ lia̱a̱dun cia nɛy ku nööŋ dɛy kɛ mäc ɣöö rɔ di̱t ɛ kɔn. Aleluya. Puɔn naŋ yɛn ɛ wur tɛt ɛmɛ nan. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La ɣöö yɛn mëëdan ka yɛ raar wiaa na disarm. Ci na yɛ wä disarm. Wecda kɔn ka di nɔy gɛkä. Wecda kɔn ka di nɔy gɛkä. So jɛ lar ji̱n ɔ ji̱n puɔn naŋ. Thank you so much. Thank you so much kɛ mi ci lat. An mi tëëkɛ thom dɔ̱diɛn mi a ci nyɔk ɛ ji̱n ɔ kɛ cä nɛn tëë wut tɛt ɛmɛ a thi̱n mi a ya nyɔk nööŋ nɔ. Mi tɛt tɛɛt kɔ̱kiɛn bɛ wä nyɔk nööŋ. Mi tɛt tɛɛt kɔ̱kiɛn bɛ wä nyɔk nööŋ dee nɛy kɛ liep bä ɛlɛ riɛk. Jɛn ci kulɛ diɛɛr kɛ gat bo̱r cäär. Mi la nɛy a go̱r wä jɛn bia ben rɛy duɔɔp bia kɔ rial a jɔl kɛ ben cä. A wec mi wä mi ŋɛny ji̱ kɛ maman kɛ. A wec mi ciɛ cieŋ. Ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri ŋɛny kɛ maman kɛ. Jɛn cia dee mɛ luɔ̱ŋ ni wä nuɔ̱ɔ̱rä. Mi tɛt ti tɔt bä tia̱a̱ ben a bä ɣaŋ kɔl i̱ da̱a̱ rɛw dee yɛn a la̱r nɛy bä gɔaa. Mi tɛk kɛ dam mi wëë dee gaari jiök guɛny duɔ̱ɔ̱p. Liɛŋɛ mɛ gɔaa mɛ ci rɔɔdɛ lat ŋän ɛ ruac bɛ̈ɛ̈c jɛ kɛ ɣöö ti kɔn lat kɛ kɛn kɛ nyin cämni. Cieŋɛ dan ɛ jäl kɛ kɛ mɛ ku jiɛn ɛ pathai ni dan cä jiɛn ɛ ka cup thi̱n ɛ ta ŋa̱c. Ni mɛ kac kɛ raan kä a yio̱t ta ŋa̱c ɣöö ka ben ɔ. Mɛ ci ku ben ikɛ ben ikɛ ben ikɛ ben jäl kɛ dee pirpir a diɛn ikɛ lulululu. La liɛŋ ni lulululu. Ba wee lululu ay. Ba wee cuɛn yɛ wä yɛ wä yɛ kiɛt kɛ wi̱i̱ ɣar biɛy ni kiɛn. Mɛ ci kuäär yɛn ɛ te nhiam mɛ yɛ wä mier. I̱ cɔn mɛ i̱ cɔn mi thuɔ̱k mɛ yɛ wä mier cɛ na jiɔn duɔr ɣɔw tɛ diɛn ɛn. Ɔ ma puɔl ɛ yɛn ɛ yaŋ ni raan ɛ na ɛ cikɛ puɔt ɛ cɛ dual a i̱ ɣöö ni cikɛ dual. Cikɛ puɔt wur kɛ tɔ̱tɔ̱ yɛn. Wur kɛ tɔ̱tɔ̱ yɛn ɛ dum ni. Ɛ ŋɛ nyandɔ pat ciɛ ko̱r mi dee mɛ lo̱ wur kɛ tɔ̱tɔ̱ yɛn. Mɛ ci wä wä kɛ ŋuaŋä nɛ ca ci wä cop däär dhɔr mɛ te thi̱n ni ɛ yuay puɔ̱nydɛ ca kɛ dee pal bɛ rɛydɛ. Lat kɛ jɛ kɛ tet kɛ ɣöö kɛn cikɛ ŋän wä jɛn kuäl a lar jɛ ɣöö mi lar an ɛ cɛ dhɔr cɛ käp dhɔr käp jɛ kɛ ko̱r. Nɛy ni kä nyieeny dee dhɔr dee dee käp dee ciɛ mari. Ma ci yɛn kua puɔ̱c kä kayɔ. Hä? Ma ci kumɛ dun ku pelɛ kua kumɛ thɛ jay nɛ ma närä ni riɛ ga̱a̱c kɔ däman maar. Hä? Ma yi kumɛ dun ku pelɛ yɛn dämɔ thun ni puɔl naŋ ciɛ ŋundu kuɛ yɛ. Dɔ̱ŋ tɛ nyɛ jäŋä mɛ a ka̱m ji̱ ka̱n a ŋa̱c bä ɣöö ti nyɛ jäŋä. Mɛ cikɛ ku ben jäl kɛ tuɔm tuɔm mɛ gua̱a̱k ɛmɔ. Mɛ kuɛ rɔɔdɛ wä jiɛc nyabur jiö. Tha̱a̱ŋ kɛn diaal la linɔ ma di̱t ni ɔ wä ma wä wä ma wä kɔ ja̱ŋ la wi̱i̱ ayɔ wä ma wä ayɔ. A ja̱ŋ ku wi̱i̱ ciɛ ma kä kua̱r yɛ ciɛ ma wur dan ji̱n ka yɛ nyan ɔ yɛ duth ba ciɛ ma la da̱ŋ wä jɛ duth tɛm. Ciɛ ma ja̱ŋ ku wi̱i̱ ciɛ ma kä ku wi̱i̱ kä kua̱r tɛ yɛ kɛn. La mua̱a̱c ni kɛn thäk ni kɛn ciɛ ma nyabur jiö mɛ kuɛ kä wä tiay. Yɛn a dee yɛn a lat kɛ lat anan nyɔk yɛn gaat Jinub Sudan kɛ nɔŋ a wä bakä bä nä. Ɛn ti kɔn ɛn te kä ji̱ te kɛn ti lat yɛn a ca yɔc käp kɛn. Kɛ tit ci li̱w cikɛ li̱w cuɔ̱ŋ a li̱ep kɛn kä gua̱a̱k kɛ wä kɛn. Bakä cu thɔny piny kä bi na cu wä kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p. Ɛn ti kɔn ɛn te kä yɔc ti kɔn ɛ guic yɛn a kä kar. Kɛ tɛkɛ wutdun kɛl mi ci ŋä jiök. I̱ guɛy ji̱ kä kar kä yuay tɛ wur mi ci ŋä jiök nɔ kä video dee mi a ci luɔth jɔw nɔ ŋa̱c jɛ te yɛn kä internet. Mi kän yɛn telephone kun kän yɛn ni thuk. Ɛŋu cia thɛr in dɛ ɣɔɔ? Yɛn kua thɛr in dɛ jɔɔ. Kɛ ɣöö kɛ yɛn Jinubin. Cuɔ̱ŋ a mäc kun nhial kä thöp a mäc kɛ thärkiɛn cuarɛ kɛ thöp kɛ thokdiɛn. Kɛ ɣöö Nyabor jiök wi̱i̱ wä kä mac kɛ thokdu. Kɛ wi̱i̱ wä kä mac kɛ thokdɛn ɛ bɛ ŋa̱c ni wä bär bɛ i̱ bär bar mi jiääk. Ciɛ ma bia mua̱a̱li. Cuayɛ rɔ̱dun mua̱a̱li. Ciɛ ma wuni ca cuayɛ rɔ mua̱a̱li. Ŋa̱c nyɛ dilä. Ŋa̱c nyɛ dilä, ŋa̱c nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri pany. Ŋa̱c nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ? Jubɛ kɛɛliw ɛn tämɛ dee ruac thokdan a lar yɛn i̱ gɔaa ci buɔth lɛ cɛ wä raar kɛ ɣöö kɛn yio̱w tëë ca tɔ̱ kɛ ɛn i̱ kɛmɛ. Kɛmɛ ni ti ca yieth kä piny thi̱n ciɛ ma. La ciɛ wä wun rɔɔdɔn bi wä jiɛn kä pal kɛ ayo. Ɛŋu ca na nɔ lɔw. Ayo. Ayo. Sorry ciɛ ma ri mɛ jiɛ sorry, rest in peace kɛ gaat Jinub Sudan. Kɛ rest in peace wä indeed. Wä mɛ a näk a Salva gua̱a̱ mi̱eth. Ka kä funeral cikɛ gak, kä funeral ciɛ ma cikɛ gak, cikɛ gak, cikɛ gak, gak mi cia nɛn. Ɛ jɛn kualɛ wä tun riɛ gak ca dee ŋot. Närä ca pat ni thikin ɣɛɛp, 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 li̱eŋdɛ cɛ jiɔni jɛ ma salama. A gar marɛ, a bä wä. Bä jiɛn bä wä kä ŋa̱rɛ kä bä kɛ wä jiɔn bä na wä kap cuɔ̱ŋ ɣɔɔ. Ca moc kɛ ni̱n, ɛmɛ nɛn yɛn ɛ wur nan cuŋ ɛ jɔɔdɛ gaŋ ɛ ni riɛ gak kɛ guiy yɛ dee rɔɔdɛ ri̱t. Jubɛ yɛ kap funeral kɛ cikɛ gak kɛ nɛnɛ. Yɛ ca gaat Jinub Sudan thu ciɛ ma Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ Puɔl Naŋ kä ŋuɔ̱tdɛ. Wee la wee jɛ te man jɔwni. Ci nɛ yɛ man jɔwni kɛ run ciɛ ma ci nɛ wuni te kɛl kɛl tëër kɛ guamɛ i̱ bär. Mi dee raan nyuur kɛ cɔwdɛ kä ruaadɛ ciɛ ma ca nɛ kuɔk wä bi nɛ wut kɛl bi nɛ yɛ cia kɔn man nuɔri. Ɛn tämɛ wä bi man ja̱a̱ni ba wut ni ɛ wut kɛl kɛl in bikɛ dap gaat wä ba kɛ jiäk kɛn kuäc yɛ ciɛ ma. Ciɛ ma kɛl mi gɔam te di nɛmɛ. Man jɔwni bikɛ ciek kɛ nyieth jiö. Ci nɛ cuuc la käc nɛn rɔ kɔr wurä kɛɛl kɔn ma nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ca wun kɔ ca kä thuuk kɛn. La banɛ bananä baŋ nyuur nɛy ni piny ni baŋ kɛ kɔn ji̱ malä. Jiɔn ɛ yɛ Jinub gɔaa ni jɛn ɛ dhɔran. Bananä ba wee Riek Machar i̱ palä kɛ ay kɛ Jinubin ba wee ɣɔɔ. Ci gat Machar na jiök kɛ Jinubin. Ɛn tämɛ mi ca ku gat luɔnä kɛ thap la ca ciɛ ma cɛ ku gɔaa lɔŋ ciɛ ma bi man jɔw ni ŋuan kä Jinub Sudan. Ciɛ ma ŋu yɛ mi gɔaa lat nɛnɛ. Ŋu ciɛ mi gɔaa lat nɛ ciɛ ma man jɔw ni bi ŋuan kä Jinub Sudan. La jäl kɛn a dhɛr dhɛr la ɣöö naŋ kɛ gaatkiɛn duel gɔ̱rä thilɛ mi dak kä kɛ cieŋ kä apan kä ciek kɛ dho̱r kɔn cieŋ kɛn kä East Africa. Cieŋ kä rɛy dho̱r ti kɛn a wir wir nɛnɛ. Kun ilɛ tɔ gua̱n kɛl kɛl kɛ kɔrɔm nɛy män jɔɔni. Ciɛ ma ŋuci duɔr gɔaa nɛnɛ mɛ ciɛ mari. May their soul rest in peace. Aka ku rest in peace. Ŋuɔ̱t dɛ känɛ ni känɛ ni guiɛr. Pay mɛ kɛ liw thilɛ mi yual buɔth cia ti ɣän te yɛn tin diaal kɔn yɛn kɛ ci kɛ o ŋa̱c jɛ te diaal kɔn. Te diaal kɔn te ci wä kuɔm im wa cikɛ ben. Cikɛ ben rɛy community kän te mɛ kɛ kui̱ kɔn lat kɛ funeral. Ka gua̱ funeral kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn. Ba thokdiɛn bɛ jiɛ mɛ cam kɛ. A liak te cä. Ŋot a kän ma biɛ kän ni ben ma biɛ jath ka ram ya kula kam ki tek. Ma biɛ jath ka lo ma biɛ yɛ thiaw. Ma biɛ yɛ thiaw. Dhɔl diaal tin kɔn ji̱ ben kä Kakuma. I salute you guys. Thank you so much. Ni dhɔl diaal kɔn ji̱ jiɛn Uganda ni ya kumɛ join na kɛn. I salute you. Gaat duel gɔrɔ diaal ya mi gɔaa lat alɔŋ. Amani yɛn gaat kɔn ci jiɛn rul buny tin ca wee nyin bɔyɛ diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Nyin bɔyɛ diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ ya ŋa̱c ɛ ɣöö inɛ ti ri cikɛ jiɛɛn. Ala ɣöö wä kɛ lɔw. Ci ka̱ŋ ma kanɛ cikɛ jiɛɛn wä kɛ lɔw. Ɛ kɛ nɔŋ in dhɔr ya ba̱ny piny baŋ ɛn cuakni jiök. Ca wur thuɔ̱n ɛn ɔ nya̱a̱ kɛn nyin guɔli. Ɛ kɛn wa ŋa̱t ɛ kɛ lɛl ɛ kɛn kui̱c kɛn ɛ yi dhɔl duel gɔ̱rä lɔ ben kui̱c kɛn ɛ nuɔ̱r bil ɛ ɣöö ciɛ mi luaŋkɛ. Dhɔl duel gɔ̱rä cia mi gɔaa lat ɛ kɛn ɛ ɣöö cia galam campaign. Dunan kɛ ja̱a̱ŋ yɛ wä thi̱n. Ni ɛ ŋa̱n ba ticket ɛ go̱o̱r ba ben. Banɛ wä ko̱o̱r. Dunan kɛ ja̱a̱ŋ cɛ wä thi̱n. Dunan kɛ kumɛ jiäŋ ɛ kumɛ wurɛ mi jiäŋ ɛ dan cɛ wä thi̱n. Kumɛ nan ba ciɛny ɛ ŋi̱ny. Ban lɔ tɛ kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱ŋ ni ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä Jinub ɛ kɛɛl. Thank you so much, guys. Kun malä tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn mama ni diaal ti ri lat ɛ tɛ kɛn gua̱a̱kiɛn dualɛ ni tɔ̱, dualɛ tɔ̱. Ran ni yɛ thuɔ̱k. Min tɛ wanɛ mama wa macdɛ wa wä kɛɛl. Ba kɛɛl. Thilɛ riɛ ga̱a̱c bi wä ni yɛn wä ni yɛn lɔw. Lo̱o̱n ni wä ba ŋuɔ̱t kä Jubɛ. Bä ni yɛn wanɛ bɛ yio̱o̱ni bo̱o̱r yɛ rɔ bar. Ma biɛ ja li̱pä diɛn la ɣöö kɛn kukɛ ga̱r kɛ lɔw thuk duëë lɔkä. Kuɛ ga̱r kɛ kɛn ɛ gaat puɔl wäär. Ma biɛ thaar yɛn. Ciɛ ma nɛ ci rɛ kac diɛn. Ma biɛ thaar yɛn kan ma biɛ luäŋ kɛ juɔc ra. Thank you ciɛ mari. Thank you Kuoth malä puɔth yɛ. Kuoth malä puɔth yɛ. Bä rɔɔdä ga̱r raar. Kuɛ cia kɛ kɛ. Kuɛ cia kɛ kɛ. Kuɛ kɛ heartbreak. Kuɛ cia kui̱ lieth kä yɛ ja. Bye.